ирээр гэдэс гоёо бошиг колон гмый их гэрэр энэ берге ажил кыдыс кылырында Ол болған кеші ол кетісті ұлық қылып қап шыта бас. Өрінгін ұ кішіне кеп, жалап өткелгештен оны жасадыр, қағдыртыр, жұлақ айлап. Күдіс кім қылыр, қажан қылыр? О, оны жазын да қылып шытар, жайын да қылыр, күзін да қылыр, қышын да қылмас. Бұл тайлы өмінің кетсіңін жата қылған. Қышқан ұқтым орында. Мен Мэд тагай гаптэр мэн. Дэвид тагай га послаптэр мэн. Динга адрагас. Динга адра денд денер гөр. А. Син динга адрагас. Он әдімет мен бодым оғылым. Мон ашқия болса, мен хамның оғылы, түрін ағамның. Он сон ентірсі, бо нема білден, бо емен кеннім, ентірсі кеннім. Сілер боду бақ чап қылырын кімден өренген? О, құрған нәрвістан өрендір біз ада евіст. Күчі аңяқ болғаш.
Манчавла живэнэ гол болох байсан. Холонда Bizanga moynunda bağlar. Bizanın moynunda bağlar. Anay öşkü anayını mıncap köne. Он сон тамт анайны мынчап мойнунга мынчап киргештен мынчап тектек бар. Мынчап. Тип. Тектек бар. Бо. Бо кызы тип тип. Он тон кулактак мынчап уштун бас кылдыр. Кымызды ашты. Мынчап ларгам чече пианц өрүн чөбүстү бодвос мынчап кылып алыбыз. Сия чиптирген турчат. Салым. Салым болду. Салым гол. Батыр каш. Шай готуп табакка басылдыр. Жанды шоп кирип кетишти. Жибесин камыйлап.